zacu iwacu ngo bagurumize gutya bama bapfa barashira nk'uko inzige batambaye n'inkweto basa nabi nk'abantu bavuye muri make. abana baryamye abana baryama bamabwira ntagira n'ukorora ntimukorore tiyagira ikintu na kimwe mwama mucecekeraho igitangaza cyabaye nuko ari wowe wazurira cyane hariya ni wowe wazawamamiza kurusha abandi aha abonyaga intumbi za yamavuga ngo izi sura tena zinakuja wizi sura tena zinarudi hapa munana rikuleta hapa mama ngo sungu yacu akatatuka kufe kurakazana muno mu bitaro kuja kubwira jewe n'akanwa kiwe naho gako barasezera bapfa nijoro noneho igitangaza cyabaye bakananirwa gutandukana ngo batahe naho ga nijoro bapfa umwe akamagenda nk'abantoniya akamagenda ashika nkari akagaruka ngo akaje ngo none ngiye kukubwira iki undi abagore bama baje muri uko bahaye basubira mu byo bigishije bagira gute naho no gusezerana bapfa nijoro ngo nimuzoza mwumva amasasu barabaye ngamba murambarara takagira umuntu uzoza uhagarara kuko amasasu ndiyo afata uryama kandi banye batangira umunsi tuwashika bakarasa mukaryama bakarasa mukaryama kugeza na wa munsi ngo tuje gushika kavimvira amaze baradukanga umurundi ucomotsa ngo muraterwa nijoro akamarara aririmba ngo Farawo ngo ninde wo kwitanga umugambi w'Imana Farawo yarananiwe n'inyanja zirananirwa bakamataramira kuri iyo ndirimbo bugaco abana mukazamo basoseka umukama muroba kuroba bugaca mu gitondo mukumuka tupfira nyine n'abaho ngaho kuba matangiraga bararasa mukanya tugaya tutisikite nangoye nyakabaka bazanye ikese y'ifanta ngo agiye kweza abana banje mayi yari umusirikare mukuru yari umukoroneli nari naravuze ngo sinzosega diplome yanje sinzosega diplome y'umugabo yamisigaro abarizo usiga nizo nyasize imbere y'ibindi babajango n'ubusa bazagarwa n'ubundi aziki nyamurenge cece nyakabaka je twaranikanye mwiganye na nyakabaka kiriba twafatiye diplome umunsi umwe 79 je na nyakabaka twagaza tundicara nawe na jiri twayikoreye umunsi umwe ariyo examen d'etat yacu twari muri sikire kuru mbese n'umuntu muziranye nyakabaka hariya twabanaga kuko kwa musaza. A world of stories.